Omu kushaba oku, abakazi Abakristaayo bataahibwe omu kibiina kya Mothers Union kandi aba bahaibwe n'amabaruha ag'okubaikiriza. Alice Natamba. Alice Natamba ekwatse ebaruha egi erikutaasya omu kibiina kya Mothers Union iwe n'ab'omuka yaawe. Omu kushora kwawe kandi n'okutyamuka, ogume ori eky'okureeberaho, mbwenu nitukwatsa omu eiziina rya Tataitwe, n'ery'Omwana, kandi n'ery'Omwoyo Orikwera. Amiina. Obu abaire ayebembeire okushaba oku, Rev. Barbra Jovia ashabire Abakristaayo boona okwejumbira omu kushaba kandi bakeesaasiza ebibi ahabw'okugira ngu nibyo biraabaheereza emigisha. Omuri Kristo hariho ebintu bingi ebirikwija bikakutengyeta, obundi okeebuuza ngu nyowe nze nkahi ntoore nkahi? Haleluya! Praise the Lord. Ebyawe tindikubimanya kwonka Mukama naakora ki? Fiimu y'omwaka neegira ngu Okusimbibwa, Okusimbibwa mu Kristo, Olw'obumu, Okutebenkera, n'Emirembe. Omu muringo nigwo gumwe, Bishop Gaster Nsereko kandi ori omureeberezi wa West Buganda Diocese ashabire abazaire boona okukyendeeza aha bukambwe arikugira ngu eki kirugirireho abaana baabo okwehanika kandi n'okweiha omu magara g'ensi egi. Nkubiriza era nga neegayirira abazadde okukendeeza ku bukambwe. Abaana tubakambuwalira, abaana tubakambuwalira ne batya nnyo. Mu kutya ennyo ne bakola bye batandikoze. Omu muringo nigwo gumwe, orikukurira abakazi omuri Dayosisi ya West Buganda, Milly Sentamu ashabire abakazi boona okureeba ngu baakorera hamwe kandi baayombeka amaka gaabo okuba eky'okureeberaho. Nkubiriza abakyara okuba abakyara abegendereza, okuba abakyara ab'omuwendo, okuba abakyara abakozi kuba guno omulembe gwe turimu omulembe gwa kukora, omukyara aine okukora nagattako. Ekirala tubakubiriza okwagala amaka kubanga amaka y'ensibuko ya buri kintu. Bamaama nga bagala amaka nga bagala abaana n'okukuza abaana obulungi. Bimu ku bigendererwa byaffe ng'abakyala abafumbo okulaba nga tukuza abaana mu kkanisa, abaana abaweesa Katonda ekitiibwa. Bishop omu muringo nigwo gumwe ayongyire yaashaba abaikiriza boona okureeba ngu baayejumbira omu kubyara omuti erikuza kurekaho eby'obuhangwa kandi n'okureetaho embeho nungi. Njagala okwebaza abakyala abafumbo abakutte olunaku luno e Ssembabule wano ku All Saints. Era akabonero kano ne kakolebwa ak'okusimba omuti. Lwaki tusimba emiti? Emiti gituyamba, girina emigaso mingi. Okusookera ddala emiti mukwano gwaffe kubanga ffe bwe tussa omukka gwe tutayagala gyo ne gigwaniriza ate nagyo ne gissa omukka gyo gwe gitayagala ate naffe ne tugyaniriza. Gashakwa Julie Namale ahabwa Tayari West omuri Sembabule.